Дуҫтар, һеҙ китап уҡырға яратаһығыҙмы? Мин бик ныҡ яратам. Беҙ бөгөн Зәйнәб Биишева исемендәге китап нәшриәтенә килдек. Бында бик күп яңы китаптар килгән. Әйҙәгеҙ улар менән бергәләп танышайыҡ. Ысынлап та, китап нәшриәте бик бай. Мында ниндәй генә китаптар юҡ. Төрлө телдәге һүҙлектәр, нәфис әҙәбиәт, иҡтисад, сәйәсәт баҫмалары һәм башҡа бик күп төрлө улар. Яңы китаптар бында бик йыш сыға. Мына ҡарағыҙ әле, ниндәй китаптар төҙөлөп киткән бында. Мәҫәлән, бөйөк шағир Ғәйми Ғариповтың «Сыңрау торна» китабы шағирҙың 90 йыллыҡ юбилейына бағышланған. Был йыйынтыҡта авторҙың төрлө йылдарҙа яҙылған шиғырҙары, поэмалары тупланған. Китап йортонда шулай уҡ кескәй дуҫтарыбыҙ өсөн дә китаптар етәрлек. Уларҙың һәр береһе матур төшлө, уҡығы килеп кенә тора. Мәҫәлән, Батыр ҡуян, Бәхет күле башҡорт халыҡ әкиәттәре, Лилиә Мирзаның Ҡояш ғәскәре, Мөғжизәгә ышаныс һәм Шәүлиә Зөлҡәрнәеваның Көҙгө күстәнәс китаптары барыһы ла балалар өсөн нәшер ителгән. Баш ҡалабыҙҙың китап нәшриәтендә бик күңелле. Шулай уҡ бында һәр ваҡыт китаптарға ҙур ташламалар бара. Етеп килгән байрамдарға үҙегеҙгә йә яҡындарығыҙға матур бүләк эшләй алаһығыҙ. Дуҫтар, ҡалған яңы китаптар менән яҡыныраҡ танышам тиһәгеҙ, үҙегеҙ килегеҙ. Ә Зәйнәб Биишева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәтенә артабында ҙур уңыштар теләйбеҙ. Беҙҙе тағы ла шундай ҡыҙыҡлы, яңынан-яңы китаптар менән ҡыуандырырһығыҙ тип ышанабыҙ. Дуҫтар, китап уҡыуҙы үҙегеҙгә көндәлек бер эш итеп алығыҙ. Зиһендәрегеҙ бай булһын, эске донъяғыҙ рухлы булһын. Зилиә Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.